Мин бэйэм санаабар урут олох токкуйум тиийбэт этэ. Бу хайдах мин бэйэм оҥоруохпунуй диэн, киһи хайдах оҥоруо, ханна эрэ фабрикаҕа оҥоһуллар диэн токкуйдуур этим. Оттон бу илэ харахпынан көрөн, бу бэйэтин маастары, авторы көрөн туран киһи оттон киһи ол аата сатыыр эбит диэн. Онон бэйэм да маннык оҥоруохпун баҕарабын, но бокуой суох буолан кэлэн кыттыбатым бу мастер-класска. Онон бу биһиэхэ бүгүн маннык дьоһуннаах дьон кэлбитинэн наһаа үөрэн, көтөн тураммын бу 2 күннээх үлэҕит-хамнаскыт олох барыта ситиһиилээх буоллун. Биһи үөһээ бүлүүлэргэ эмиэ маннык маастардар үүннүннэр, таҕыстыннар. Уонна онтон туох диэн библиотекаҕа, оттон бу выставкаҕа билигин дьон бөҕө кэлиэҕэ, биһи биллэриитин ыыттыбыт. Дьон-сэргэ интэриэһиргиир, төлөпүөн бөҕөлөр, хаска үлэлиигитий, оҕолорбутун илдьэ кэлиэхпитин, онон дьэ эһиги кэлэҥҥит биһиэхэ эмиэ күүс-көмө биэрдигит, биһиги дьоннорбут посещаемостьпытын элбэтэҕит, онон бэйэ-бэйэбитигэр уже көмө оҥоробут, онон наһаа үөрэбин бу манна кэлэн барарбытыгар, уонна бары онтон бу мастер-класска сылдьар дьон олох кытаатан үөрэнэн хаалыҥ. Уонна онтон бу буолаары турар олоҥхо ыһыаҕар онтон биһиги эмиэ ханнык эмит ол бэйэбит олоҥхоһуппут айымньытын эмиэ тилиннэрэр курдук туоҕан түгэннэрин Инна Васильевна эмиэ сылдьар да буолуохтаах. Онон дьэ эҕэрдэ махтанабыт кэлбиккитинэн. Билигин бастаах баар буолан тотуох да чуп-чугас киһин курдук буолар эбит күн аайы кини үлэтин көрөҕүн, киирэҕин иһэҥээрэҕин. Онтон урукку эбитэ буоллар оттон хураҕынан ханан эрэ истиэр этим буолла дии. Инньэ гынан бу Каролина Петровна бу туох да дьоһун мааны олох хаха далбар хотуна кэлэн бу биһиэхэ бүгүн бу бүгүн хассын үлэлииригэр наһаа үөрэн көтөн турабын, астынан турабын, олох ханаам ситтэ диэх курдук саныыбын. Бу иннигэр бу наһаа баҕараммын оттон мин куоракка баран үөрэнэн кэлбитим. Ити наһаа үрдээх кырасыабай да буолбата үрдээх кыыстаахпын көрдүбүт дии. Онтон туох диэн бу Каролина Петровна бу туохтар куукулалара бу кини бэйэтин эрэ киэнэ буотах кини үөрэппит дьонун бу оҥоһуктара бааллар диэнне көрбүккүт буола ааттарын бу Каролина Петровна бу бэйэтин олох аҕыйаҕын эрэ аҕалла биһа конечно ити бу биһиги хаамай олоҕу баастыыр улахан улуу киһибит ити Никон оҕонньору оҥорбутуттан киһи биримээн ыһык гыныах курдук олох халла олох чаҕыйа көрөҕүн ити оҕонньор сүрдээх оҕонньор буоллаҕа дьон онон тутуохпун куттанабын мин холобур баҕар көбүлүө уоҕа диэн холобур оннук курдук барыта бу иччилэнэн олох хырайдыын харахтыын олох туох баар эмоцияларын барытын биэрэ сылдьар бу көрөөттэҕинэ бу киһи үчүгэй киһи да куһаҕан киһи да таһыраазы билэҕин бытта холобур оннук курдук олох маннык олох ураты маннык характернай холобур маҕаһыын куукулата холобур оттон биир хырайдаахтыбат аппаччы көрөн бара сылдьар отто көрүү бу бу дьоннор хайдахтарын олох бу кэтэн аны бу диэки хайыстан атыннык көрөн сөп бу диэки хайыстан атыннык көрөн сөп туох да барыта бу хамсыыр куукула диэн олох киһи олох ханаата тиийбэт курдук бу дьоннор оҥортообуттарыттан боруоста сөҕөбүн махтайабын олох не устаю повторять диэххэ. Уонна бу Москваҕа баран международный фестиваль кукол диэҥҥэ народная кукла диэн номинацияҕа туох да аатын билбэт буолар дылы хайҕааннар үөрэнэ Москвалар олох букатын өрө көтөҕө Бу хайдахтаах курдук куукулалар хайдах как можно так передать эмоции, как можно так передать характер диэн олох сөҕөн махтайан туох даҕаны аасарга бардыгар аатырдан биһиги наһаа киэн туттан астынан ол бураҕа истэ-истэ холобур үөрэн-көтөн турабыт буоллаҕа дии. Онон буоллаҕына бу аны сыл аайы бу Якутия мастеровая диэн оттон баар суох уустарбыт, иистэрбит бары олох элбэхтик улаханнык турунан туран сылы быһа оҥостон куоталы оҥостон тиийэр куоталаһыыларыгар бу Каролина Петровна куукулалара Гран-при буолбуттарыттан биһиги ол аата хаамай бастыҥ иис уус киһитэ бу турар диэн өссө төгүл эҕэрдэлиэххэйиҥ. Маһынан кыһан сүһүөҕүнэн хамсыыр куукулалары оҥоробун. Кыратык инструменнарым туһунан кэпсиэм дии. Основной инструменнарбын наар быһаҕы туттабын. Бу маннык. Биирэ улахан, биирэ кыра буолар. Бу кэнники манныгы ылыммытым. А так оскуолаҕа үөрэнэ сылдьаммын. Дьиэбэр баар сытыы быһааламмын да кыһар этим маһы. Билигин буоллаҕына бу туох мас уустары кытта туох кэпсэтэр, билсэр им буоламмын элбэх уже инструменым элбээтэ, кэҥээтэ. Тугу ханна туттарбын иһин уже туоҕум даҕаны били түргэтээтэ. Били урут наар быһаҕынан эрэ туттар буоллахпына, билигин пластикатын иһин уже иһин клюкарза иһин диэннэри уголковайдары иһин туттабын, бу полукруглый стамескалары иһин. Так, бу, бу манна киэҥ клюкарзалар бааллар. Аны буоллаҕына били туохха Сунтаарга Игнатьев Александр диэн үчүгэй баай уус баар. Элбэх уус кини билэрэ буолуо. Ону буоллаҕына миэхэ эмиэ уустар кинини үһүөлээбиттэрэ, үчүгэй баай инструменнары оҥорор диэн. Ону буоллаҕына киниэхэ туох сакаастаабытым диэни бу маны эрэ. Ону кини маннык улахан инструменнары оҥорор, били мебелин оҥорорго, били уустарга буллаайы. Ону миэхэ бу маннык кып-кыракый инструменнары оҥорон биэрбитигэр наһаа сөхпүтүм. Киниэхэ бу маны эрэ заказтаабытым, ону кини сыала инструмент туох оҥорон биэрбит. Набор наһаа сөхпүтүм ону. Биэрбитим аҕай махтаммытым аҕай. Бу хатарыллыбыт тимиринэн оҥоһуллубут буолуохтаах. Төтөргүн биитин наһаа өр тутар. Клюкарза диэн шарнирнай куклаҕа бу уйаларын оҥорорбор үчүгэй. Итини оҥорорбор бассар. Ону билигин дьону үөрэтэрбэр в основном маһы чувствуйдуу уонна инструменты тутарга үөрэтэ сатыыбын. Ону буллаана дьоннор икки күн иһигэр кукланы оҥорон бүтэрээри гыналлар. Мин бэйэм холобур маннык кукланы ыйы быһа кыһабын. Бурдук кукланы. Аҥардас кыһарбар, онтон еще доводка, подгонка туох деталей барар шлифовката, онтута мантыта элбэх. Ол иһин хас да ыйга тиийэ барар оҥоһуллуута. Бастаан быһаҕын туттан үөрэниэххэ сөп. Холобур, уонна маһы чувствуйдуу үөрэниэххэ наада. Сааһа, холобур, хайа өттүттэн астахпына хайа өттүгэр барарын, ойдорун, ойдубатын, онтуутун барытын Бастаан ол техника безопасности уонна мастер илиитин хайдах туттарын көрүн диибин. Эбиһээт ол наада. Холобур, бу маннык тардарбар бу мин илиибинэн мантан өйөөн тардабын дии. И то хороҕор таҕайабын илиибин ардыгар. Ол таҕайарбар буллаҕына мин бу ытыы бритва курдук буллаадьы. Ол иһин дешево и сердито диэххэ бумажный скотч туттабын. Тарбахтарбар. Бу өттүнэн эрэ биилээх. Уонна бу, бу Богородский нож диэн ааттаах. Бу мантыката буллаҕына быдан безопасный курдук саныыбын дии. Миэхэ маны үөрэнэн хаалбыппын илиэбитэр дуу. Бу манныкка буоллаҕына ханна эрэ наар манны туттарбар манан илиибин таҕайар курдукпун дии. Бу маннык уһуктааҕа. Аха. Бу формалара атыны туттар дии. Бу биитэ кылгаһа ордук кыра кукланы оҥорорго. Онтон улахан оҥоһуктарга уһун биилээхтэр уже бассаллар. Бу холобур размердара кулюкарзан киэнэ атына туттар дии бу. Бу. Бу бу буоллаҕына олох кыраны оҥорорго наһаа үчүгэй. Бу тимири мантыата кылгас. Мантыата уһун, мантыата кылгас. Бу улахаҥҥа бассар, бу кыраҕа бассар. Олох маннык кып-кыра эмиэ баар полукруглый. Бу сэбиэскэй былаас саҕана туох инструмент? Эмиэ үчүгэй баҕайы. Хатыҥы эрэ туттабын билигин. Орех маһы туттан көрбүтүм. Улаханнык сөбүлээбэтим диэххэ сөп. Кыһарга кытаанах баҕайы уонна ойдор эбит. Билигин пока хатыҥы туттабын. Кини били кытаанах, бөҕө уонна сааһа били маннык биир кэм курдук үчүгэй баай арыт ардыгар маннык үчүгэй баай ойуулаах курдук түбэһэр дии. Улахан оҥоһукка үчүгэй бэс. А так маннык кыракыйдарга миниатюрнай соҕус оҥоһуктарга хатыҥын ордук курдук. Тэтиҥ үчүгэй. Тэтиҥ били үөрэнэргэ эмиэ хамнаҕаһа үчүгэй. Липа үчүгэй, холобур үөрэнэргэ эмиэ хаҥалааһыҥҥа липа только биһиэхэ үүммэт. Соҕурууттан хакаастаан ылаан буллаа дии. Эдэр хамнаҕас соҕус, сааһырбыт хатыҥ кытаанах. Оттон бу холобур сааһырбыт туох этэ да хараҥа соҕус буолар дии. Ол иһин бу маннык хаастаах иин соҕус куколары кырдьаҕаһын кырдьаҕас хатыҥынан диэбит курдук. Уонна хараҥа эттээх куукуланы эмиэ. Эмиэ маннык хаастаах туунан хатыҥынан оҥордохпуна бу таһа арыы дьи арыынан хоттохпуна кини туоҕа бүтүннүү тахан кэлэр бу ойуута маһын ойуута мас арыытын воскалаах арыы. А так былыргы сахалар сиир арыы баар бутта. Ол ону оргутан тутталлар дьи. Сливочный арыыны оргутан баран хотоллор. Оччо аһыта ничего баа буолар. Чаанан туттан көрбүтүм. Холобур бу маны биир детали оҥорон баран түргэнник бу бу манан дьөрүллэр булаһын биирди. Ол дьөллөхпүнэ хайыр хайдыбакка шөбатыккатар. Онтон успейдаан дьөрбөтөхпүнэ хасыҥытыгар уже бүтүннүү хайыта барбыт буолар. Дьэ куукулаан туохтан хаҕылыгын оҥороргун Төбөтүттэн. Ото пропорцияны туттар ордук буллаҕа дии киһи анатомиятын. Ото так художник, хайара художница этэрите бытта. Анатомию надо изучить и забыть. Оччо бэйэм буочарын тахан кэлэр. Инне диэбитигэр инне диэн толкуйдаабытым кырдьык оннук эбит наһаа пропорцияны туттар эми холобур хорохтор туора уһун баай илиилээхтэр игин оҥороллор бутта эмиэ интириэһинэй бааты көстөр дии саныыбын или өтөр уһун баатахтаахтар уһун баа маннык эрэйдээх оҥороллор киһи бэйэтин баҕа санаата бэйэтин буочара дии саныыбын ол иһин ону бобор бобор быраабым суох киһи туоҕун физиологиятын анатомиятын барытын көрөн омугунан Бу холобур хараҕа бу бачча бачча ыраах бачча туох диэн көрөҕүн буллаҕа дии размера бачча ону барытын холобур реалистичный оҥороххо буоллаха ону барытын үөрэтиэххин наада буолла а так бэйэм үгүттэн оҥорон буллаххына мен холобур бэйэм буочардаахпын дии хараҕа ыраах ыраахый хараҕын буллаҕына масляная красканы уруһуйдуубун тонировката эмиэ масляная краска бу холобур туоҕун иһин таһааран биэрэр гына морщиналары. Онтон ол онон кээмэйдээммин илиитин атаҕын оҥоробун. Онтон дьэ биирдэ маннык кумааҕыга холобур төбөтө бачча размердаах буоллаҕына дальше бачча буолар диэммин аҥаардыыбын. Били киһи пропорциятын хас төбө дииллэри аҕыс этэ да. Ол оннук аҥаардааммын бачча бачча буолан таххар эбит диэн примерно уже уруһуйдаан көрөбүн. А так бу төбөтүн оҥорорбор араазы кыһан киирэн барабын. Тугу да эскизтаабаппын да хайаабаппын даҕаны. Харахпынан көрөн олороммун маннык киһи буолуохтаах диэммин маска көрөбүн. Онно кыһан киирэн барабын сразу. Холобур бу кыыс баар дии тоҕо маҥан баттахтааҕый дииллэр бары. Бу кыыһы олордохпуна һырдык-һырдык баттахтаах диир. Бу. Аһаа. Аны саха кыыһа хайда блондинка буолуоҕай? Хайдах да кыайан булбат. Ол иһин альбинос оҥорбут. Бу хас да маннык заготовкалаахпын, онтон маннык дьүһүннэн бодотунан көрөммүн талабын. Бу барыта оҕонньорго барар, бу барыта эдэр кыыска барар диэн талабын. Эбиһээт талабын. Холобур, бу маны уустук дииллэр дьоннор бары эмиэ маны наһаа астына-астына оҥорбутум олох. Топ баар машинатын барытын олох үөрэ-көтө оҥорбутум. Бу быһаҕына хараҕын муннун үүт бутуоҕун үүтүн бу морщинатын иин Ити ийэр жилкалаах тутахта. Аа, манна бу барыта резинэнэн туттарылла сылдьар. Резина. Аха. Резина. Это резина сюда. Ити былааны туохха атыыланар дьэ хобби маҕаһыыннарыгар рукоделие маҕаһыыныгар атыыланар маннык төгүрүк шнур бар резиновый шнур ол ону туттабыт бары туттабыт шарнирный кукланы оҥорооччулар бары ону тутталлар Мээнэ резина бассыбат. Мээнэ Кытаанах бол. Кытаанах олус буолун наада бу баар көрө маннык буолар иһин киэнэ мана бу манна бурдук буолар бурдук манан арыый туох киэҥ буолар Төтөргүн маннык хинньигэс гыннахпына бу атаҕын маннык тарда сылдьар буолан хаалар Ол иһин маннык киэҥ буолан манан босхо ыытан бурдук туоһугар атаҕыгар барыахтаах. Бу маннык эмиэ хамсыыр. Төбөтө маннык араастаан хамсыыр. Баттаҕын буллаҕына арааһы тутталлар һэ ити в основном коза түүтүн тутталлар. Били ким эрэ диэн коза баар этэ уһун баай түүлэх. Мин былааным мантыйбар били хамнаҕас диэммин волокна рами диэн рами диэн крапива бар китайский. Ол ону туттубутум бу сып-сымнаҕас үчүгэй баай. А бу манты бу хайаҕастары нем бүөлүүрдэр онно ити столярный ПВА диэни туттабын. Холбоон иннинэ краскалыыбын обязательно бу харахтарын мин уруһуйдуубун тонировкалыыр барыта масляная краска. Хараҕа буллаҕына эмиэ бастаан маҕаныын, онтон разметкалаан иин диэбит курдук постепенно тонируйдаан слой-слой маннык хараҕын туга дьүһүнэ тахсан кэлэр. Манна буллаҕына маҕан, онтон онно туохтаах күлүк түспүт иин диэбит курдук били үөһээ биитин күлүгэ түспүт курдук иин баар онно. Онтон өссө биир слой баар этэ. Арыый хараҥарда түспүтүм. Онтон радужкатын, онтон чэннэ постепенно киирэн иһин балачча слой буолан таҕыста быһыылаах. Орох куукулардар буоллаҕына туохтуубун дии. Маннык кыһа олороммун бу размера бачча буолла диэн таһаардым даҕаны арыт ардыгар уже таҥаһын параллельно тигэн киирэн барабын. Сорохторго буоллаҕына наһаа хапырыыстар, сорох куукулалар олох таҥастарыгар туохтаабаттар. Бу кыыһым хонугар уже хаһыс таҥаһа буолла, үһүс да хаһыс да таҥаһа буолла. Билин көрдөхпүнэ маҥан платье үчүгэй курдук. Аныгыскыга эмиэ тугу эрэ атын идея киирэн хааллаҕына эмиэ уларытыам дуу дии саныыбын. Бу холобур, бу кини романынан оҥоһуллубут персонаж буолан бу таҥаһынан уже бүтэн хаалбыт курдук. Кыһыл олордохпуна бэйэтинэн тахсан иһэр маннык. Холобур, бу, бу манан бу мэҥнээх им буолан тахсыбыта дии. Бу. Били хатыҥ маннык харалаах бытта. Иһигэр тахан кэлэрдии кыһыл олордоххуна. Бу холобур мутуктаах, мутугун хаалларабын. Бурдук. Таҥастарын илиитигэр барыта илиинэн тигээн. Барыта илии тигиитэ. Туох да скорняшка индэннэри тугу да туттубаппын барыта илии тигиитэ. Хайдах бассарынан холобур бу түүтүн иин ханнык туох кыыл түүтэ бассарына. Бу бу манна норка аҥардас кыһарга холобур бу биир маннык куукуланы биир ый аҥардас кыһарга илиинэн кыһарга буллаа дии. Онтон уже туоҕа деталларын подгонката, шлифовката, онно өссө хаста ый барар таҥаһын тигиитэ, Таҥаһын толкуйдааһына, материалын булуута. Аны буолла куукула буллаҕына киһи кэтэрин курдук материалы кэппэт буоллаҕа дии таҥаһа. Сып-сымнаҕас, барыта чап-чараас буолуон наада. Ол оннук материал булар эмиэ уустуктардаах. Кырдьаҕастары бу машиналары ньиэн расположениета хантан туох таххыбыта киһи кырдьан били быччыҥа хайдах формаланара ол онтугатын иһин барытын ойуулаан таһаарыахпын баҕарабын холобур маска ол иһин кэнники кырдьаҕастары оҥорорбун сөбүлээтим хайдах эрэ уонна туох курдук будан чугас диэбит курдук Бу основной геройдар маннык һин көрдөххө киинэтигэр баар курдуктар һэ онтон сорохторо буллаан не задействованы оказывается бытта Сорох геройдар киинэтигэр суохтар ээ Холобур бу мин оҕонньорбун ыллахха мин кинини киинэтигэр наһаа көрүөхпүн баҕарбытым һэ бу малдьаҕар оҕонньор маҥан баттахтаах оҕонньору дьэ хайдах кими актеры талбыттара эбиттэрий диэммин көрүөхпүн наһаа баҕарбытым Онтон киинэтин тиийэн көрбүтүм, кэтэһэн манаһа сатаабытым онтуйум суох эбит. Мин геройум суох эбит киинэтигэр. Онон буллаҕына аны били портретнай куукула оҥоруохпут этэ диэннэр били эмиэ информация ыйыталаһа сатаабыттара кукольниктар. Ону туох да эскизтэ туох да биэрбэтэхтэрэ. Таҥастара чэ примерно маннык буолар диэн консультация биэрбиттэрэ, конечно. Только ол актердары вообще түптүбэккит диэбиттэрэ. Аны биһи буоллаан ханна көрүөхпүтүй, көрөр да иһирбит суох. Ол актердары барыта маннык кистэнэн олорор буоллаа дии. Аны ханнык герой баар буолара, суох буолара эмиэ биллибэт. Бу олох били киинэ тахсыан иннинэ оҥоһуллуу куукулалар буоллаҕа дии. Ол иһин оннук. Барыта этэргэ дылы туохтар автордар генетическэй памяттарынан оҥорбуттарын курдук буолан тахсыбыта. Аны буоллаҕына туохха куоракка Үчүгэй баа лекциялары иһин кэпсииллэр били туохтара раскопка ол үйэтээҕи раскопкалар иһин били туһунан лекциялар кэпсииллэр. Ол лекцияларга эн сылдьааччыбыт, алдьархай сылдьааччыбыт. Ол иһин бу маннык били ол үйэтээҕини иһин оннук удумаҕалатан билэбит буоллаҕа дии. Аны буоллаҕына кинигэтин бары аахпыппыт. Далан кинигэтин Тыгын Дархан романы бары аахпыппыт. Ол иһин онон онон даҕаны обраһа иһин биир таххар буоллаҕа дьэ. Кинигэҕэ наһаа үчүгэйдик уустаан-ураннаан сурулларбыт да. Ол иһин киһи онон даҕаны уже өйүгэр барыта ойууланан тахсар. Мин башы бас бэйэм туоҕум буоллаҕына хамсыыры ордоробун хеп куукулаларга, потому что хамсыыр куукуланы киһи астына таҥыннарар. Башы иистэнэрбин сөбүлүүбүн, ол иһин буоллаҕына таҥыннарарбын били таҥас уларытан да биэрдэххэ образ уже уларыйар эҥин. Ол иһин куукуланы таҥыннарар гына, хамсыыр гына оҥоро сатыыбын. Онон буоллаҕына шарнирнай куукуланы бастаан оҥотторор этим, онтон ата оҥотторобун уонна билигин была арый проще түргэнник бүтэр оҥоһуллар куукуланы ол каркаснай, подвижный куукула оҥотторобун. Именно ол каркасный буолан хамсыыр буолан онон ордук били киһи туохтур уларытарыгар образ ол туохтууругар эҥин туохтан менять характер. Бастакы күнүгэр биһи аан бастакынан сирэйдэрин оҥорду, куукулалар төбөлөрүн оҥордулар. Онтон илиилэригэр көһөбүт уонна моойдорун туспа оҥоробут, потому что били моойо хамсыыр буолуохтаах. Куукула эҥин араас били туоҕун төбөтүн иннигэр-кэннигэр уонна били ойоҕосторун көрөр кыахтаах буолуохтаах. Онтон Иккис күнүгэр уже проволочнай проволоканан быһан, ону туохтаан төгүрүтэлээн, ону конструктор курдук таҥан скелет оҥороллор, куукула скелетин. Уонна ол скелет үрдүнэн туох синтепонунан эрийэн валяйдаан форматын таһаараллар. Төбөтүн полимерная глина, ол аата ото пластилин курдук уонна бүтэрэн лепкалаан бүтэн баран буһараҕын, оччоҕуна били кытаатан уже финишнэй буолар. Полимерная глина араастаах, сорох глина 110 градуска сүүрбэччэ эрэ мүнүүтэ буһар, онтон сорох ити российскайынан биһилэлиһидьэбит, олор 130 градуска 30 мүнүүтэ буһуохтаахтар. Өҥнөрө араас, холобура, цветной клиналар эмиэ бааллар ээ. Ол гынан биһи телесный диэннэри ылабыт, онно телесный, светло-телесный диэн баар, уонна телесный просто диэн баар. Ону иккиэн биирэ чурт кыаһаан киһи буолар, биирэ маҕан киһи буолар. Ону холобура эбэн биэрэн ол коричневайы кытта буккуйаан иҥин арааһынай өҥнүөххэ сөп. Проволоканы через болт гайка болта туттан сүһүөхтэрин хамсатар гынабыт уонна онон соединяем холботоллубут. Проволоката маннык киһи мээнэ түбэһиэх били туттаҕына ыарыйбат форматын тутар буолуохтаах. Онтон аһара кытаанах буоллаҕына эмиэ үлэлииргэ олох эрэйдээх баҕайы, ол иһин средний ыарыйара туох хаос буолуохтаах. Гибкэһэ наһаа гибкэй буолбаха. Толщината эмиэ без разницы, потому что улахан куукулаҕа, холобура бу куукулаларга суону ылабыт, онтон өссө улахан оҥоробуха өссө суону ылаҕын, онтон иһин кыра тэһиннэн кыра куукула даҕаны оччонон иһинньигэс проволоканы ылаҕын. Онтон били синтепонунан эрийиэҕининэ проволокаҕа били синтепон ыһаҕарыҥныы сылдьар буоллар ол иһин буолар лейкопластырынан проволокабытыгар кыратык туохтуун фиксируйдуур гынан эрийэбит. Махабынан эмиэ эрийиэххэ сөп. Только ол хап буолла холобура эмиэ иҥиннин диэн кыратык туоҕа били проволоканы аны туох тиистэрдээн биэрэбит охсуолаан остро это быһах огунан иҥин охсуолаан тиистээн биэрэ онно эрийэн кээһэн Лейкопластырь быстрее диэн тема. Синтепону бөрөөн маннык били кытаанах оҕус Били объемнай өттүлэригэр уган биэрэргэ кытаанах оҕус туох түөһүн уонна өттүгүн өттүгэр эбии туох ууран биэрэҕин уонна үрдүнэн лента курдук кырыллыбыт туоҕа синтепонунан эрийэн туох оҥороҕун уже валяешь валяние иилиһиннэрии холобура маннык тиистээх иҥнэн нөҥүө туохха били тахсан сахсыйа сылдьар түүнү эһийдэ иһимэн биэрэн форматын таһаарыы. Барыта сааһыланан хааллаҕына идеальнай буолар баҕа. Для первоначального уонна били улахан холобура улахан баай үлэни оҥорор буоллаххына грубай диэнинэн охсоҕун оччо били грубайы түргэнник хомуттарар онтон самый бүтэһиккэ буола тонкайынан үлэлиигин ол буоллаҕына били. Маннык хайаас-хайаас курдуктар суох буолаллар иччэҕин тонкайынан гыннах. Холобура, киһиэхэ киһи бэйэтэ туттар маннык туохтаах удобный, ну, туохха баҕарар үөрэнэр. Холобура, эн кулгаах да хастар инструмент уже инструмент курдук тутта үөрэннэххинэ, онон эрэ туттар кыахтаах буолаҕын. Оннук бэйэҥ били туохха үөрэнэн хаалаҕын биир биир-икки инструмеҥҥа. Дремель ити эмиэ үлэни түргэтэтээһин. Холобура, итинтигитэ суох өссө уһуннук диэтибит. Аны биһи холобура төбөбүтүн скелеппытын кытта холбоору дьөлөбүт уонна ол через моойдорун хайаҕаһын курдары туоҕар баайабыт, скелетигэр баайабыт. Резинанан. Резина шляпная резина пойдет, а так кукольная резина диэн аҕалбытым кытаанах. Кукольная резина диэн вообще туох кытаанах резина. Именно төбөтүттэн зависит. Холобура кыра куукула кыра кыра резина барар, улахан төбөлөөх улахан барар. Төбөттө уонна моонньун курдар барыахтаах онон онтон зависит быһаҕын. Билигин биһи кыра 25 сантиметрдаах куукуланы оҥордубут дии. Если ол төрдөннөөх буоллаҕына уже погрубже аны улаатыннаран иһэр проволокаҥ кээмэйиттэн эмиэ туоҕуҥ ол били толщинатыттан тутулуктаах. Үчүгэйдик ылыннылар. Хара олуска вообще түргэнник оҥорбуттара манна более средне неплохо и не хорошо диэбит курдук. Уонна ну слабай хаос били илиилээх холобура күүс илиилэригэр күүһэ суохтар ыарырҕаттылар. А так бары бэйэлэрэ самостоятельно оҥордулар. Желание бар буллана хоть любую куклу, хоть как удобно. Холобура без проволоки просто валяйдан эрэ кытта форма оҥоруохха кукла диэн. Так что главное желание и выдумка холобура бэйэлэрэ тугу толкуйдуулларынан бэйэлэрэ оҥоруохтарын. Өскө мин бүгүн дьаһаҕ алаары гыныам дии. Дьэ туохтан хаҕылыыбыный, тугу бастаан булуннабын дуу, хайдах дуу? Ол полимерная глина холобура эн ол именно туоҕунан оҥорор буоллаххына можно и валяниенан хрейдиир эҥин буоллаххына просто шерсть и ити иҥнэ надо. А так если хрень ол полимерная глина гыныаххын сөп, маһынан оҥоруоххун сөп. Барытынан ну туох түбэһэринэн оҥоруоххун сөп. Оны папье-маше самый дешевый материал. Холобур кумааҕыны инчэтэн клейги буккуйан баран оннун оҥороҕун. Тиһэрэ форма. Аха, барытын холобура полностью куукуланы эмиэ оннун оҥороххун сөп. Соленый тесто тоже делают оннук. Мин куукуланан хаамай главное туом былааны били хаха бэйэтин төрдүн билиэхтээх. Кинилэр хайдах таҥна сылдьыбыттарын көрдөрө сатыыбын. Хаһан ол уоһэттис үйэтээҕи сахалар таҥастара билиҥҥи нууччаттан киирбит таҥас уратытын ол били бэйэҥ төрүттэриҥ хайа туохтарын через таҥас нөҥүө через уутугар эҥин оннук маннык көрдөрүөхпүт. Как фантазия мастера любой арааһынай буолар. Вообще били просто ол били проволоканы кып-кыраһабынан хипиниэс гына туохтаан бараннар тоже делают кукол. Оннук да гыныахха сөп. Ото бу биһи Тыгын Дархаҥҥа именно били ол хаҕанааҕы кэмҥэ материал суох таҥаһынан түүлээх, тирии, сарыы оннук маннык туох наада буоллаҕа дии. Ол иһин барытын натуральнай гына сатаабыппыт. Уонна Кытайынан били эргинэр буоланнар оҕуруо ити 17 16 17 сыллардааҕы ээ үйэлээҕи таҥастары көмүүлэртэн булуллубут таҥастары хайыһытаабыт үтүктээтэхпит. Холобур бэдэр бэргэһэ диэбэт да. Бэдэр бэйэтин түүтэ уһун даҕаны наһаа улахан даҕаны ээ ол үрдүк түүлээх диэбит да ол иһин былааны бэйэтин түүтэ иһин биир барбат лаапатын ылабыт холобура именно тыһын онтон бу балар уже норка норка кылгас түүлээх бу выбора ис ис түүтэ били өрөҕөтүн түүтэ оннук кылгас түүлээхтэри хайыыбыт или хиппэтэх хаарба барыан сөп мин Оннук маннык Соломмун туттубаккын. О, уже биллэр көстөр, уже не, не, народ, не, не натуральный уже көстөр. Бастакытын хайдах гыныахтарын сөбүн өйдүөхтээхтэр буолла дии. Ол өйдөөтөхтөрүнэ уже баҕалаах киһи баҕанаҕа да ыттар диэбит курдук уже хатаабыт буолла даҕаны дальше барар кыахтаах буолар. Онон билии наада. Бастакы первоначальнай билиитэ баар буолла да барар кыахтаах. Онно быыстапкаларга кыттыахтарын наада. Уонна били ол быыстапкаларга кыттыннаххына не только бэйэҥ эрэ туоҕуҥ буолбакка, дьон үлэтин көрөн эмиэ биир бэйэҕэр элбэх идея киирэр, эмиэ тугунан оҥороллорун эҥин интэриэһиргээн онон боруобаланан көрөххүн сөп эҥин. Кулун тутар хаҥатыгар Дьокуускай куоракка өр-дөр баҕаран, сураһан, сакаастаһан, сайаапкалаһан бу кулун тутар хаҥатыгар Каролина Петровна Парфенова мастер-кылааһыгар баран кэлбитим. Онно түөрт күн күүстээх үлэннэн сарсыарда уонтан киэһэ алтаҕа дылы күн аайы бу түөрт күн үлэлээн шарнирная кукла диэн оҥорбуппут. Бу кукла көргө курдук бу атаҕа илиитэ барыта хамсыыр сүһүөхтэринэн даже атаҕын тарбаакытта хамсыыр. Атахтара сүһүөхтэрэ бу тазобедренная эҥин барыта хамсыыр бу туга тобуга бэгэччэгэ итиэннэ бу холобур атаҕын тарбаҕа кытта маннык хамсыыр холобур. Бу илиитэ эмиэ бу уопсайынан туох баара барыта 24 араас бу араас эгэлгэ де бу тугунан хапчаас курдук оҥорон бу түөрт күнү быһа маны барытын лепи гынан бу корпуһа эмиэ хас да сиринэн өҕүллэр холобур бу түөһүнэн иһинэн барыта бу олорор да ыһытар да хайдах баҕарар хамсыыр холобур төбөтө эмиэ холобур хамсыыр бу түөрт күнү быһа дьэ күүстээхтик үлэлээммит онно хэттэ буоламмыт бу куукула оҥорорго үөрэммиппит уонна онно бу истэн олороорон бу Хунтаартан төрүттээх Каролина Петровна инньэ гынан Хунтаарга улахан мероприятие буоларыгар бу Олоҥхо дойдутун уустарын түһүлгэтигэр барарын истэн, аны онно мастер-класстыаҕын сөптөөҕүн истэн, дьэ биһиэхэ эмиэ таарыйыаххын хайаан да наада, биһиги эмиэ бу кукуланнан наһаа интэриэһиргиибит, үөрэниэхпитин баҕарабыт диэн бу ыҥырбыппын ылынан кэлбитигэр оттон муҥура суох махтанабын. Бу курдук бу икки күн манна каркасная кукла диэҥҥэ үөрэннибит. Бу каркасная кукла туох эбит һырайын, илиитин уонна моонньун, холобур бу полимерная глина, холобур бу шарнирнайга туох баара барыта полимерная глина буоллаҕына, аны каркасная кукла буоллаҕына туох эбит бу төбөтө, моонньо уонна бу илиитэ холобур көрөр сириҥ бу маннык полимерная глинаннан оҥорон баран эмиэ буһаран-хатаран, онтон атынын бу сухой валяние тематынан тугунан методынан бу каркааһынан боробулуоханнан каркаас оҥорон баран туох баарын барытын маннык ситэрэн-хоторон биэрэн дьэ киһи моһуомнаах оҥорон таһаарыахтаах эбиккин. Мин буолана бу кыыспар ханыыттан бу эр киһини оҥордум. Оттон бу баттаҕын иһин хитэрбэтим. Онтон дальше бу 15 киһи үөрэннэ бу шарнир каркасная кукулаҕа уонна биир оҕо сылдьыстан эмиэ кыра оҕустук үөрэннэ иһин бэйэтэ дьарыктаах оҕо эбит инньэ гынан иһин тугу эрэ ылыныа диэн саныыбыт уонна бу 15 киһи буоламмыт оттон олох обязательно диэммит бу биһиги маннык үөрэнэн бараммыттаах арахсан хаалыы уохтаахпыт бу үөрэхпит биһиэнэ ситиһиилээх буоларын туһугар группабытын ыспаккабыт, сүбэлэһэммит, көрсөммүт, бэйэ-бэйэбитин көҕүтүһэммит, үөрэнсэммит, дальше бу кукольниктар группалара диэн баар буолуохтаахпыт диэн буоллубут. Уонна оттон олох олох умнуохпут умнубаккабыт бу апрель бүтүүтэ диэки көрсүөххэйиҥ диэн буолла. Холобур бу оҥорбут куукулаларбытын хитэрэн ким баттаан оҥорботох баттаан оҥорон сырайан хараҕын хитэрбэтэх киһи онтун хитэрэн уонна таҥастаан саптаан дьон курдук гынаммыт дьэмиэ көрсүөххэйиҥ уонна өссө былаан ылыныаххайыҥ диэн буоллубут. Онно мин бу быйыл дистанционнай эҥин үлэ буолан оттон күүстээх үлэ кыайан барбакка турар арыы хойутаан эрэбит дии саныы-саныыбын оттон проект хуруйан көмүскээбитим тэрилтэбэр онно бу Олоҥхо дойдута Түгэхтэйгэ диэн кукольнай бу композиция оҥоруохтаахпыт. диэн былааннаахпын. Онуттан тугум тэрилтэм сөбүлээбитэ инньэ гынан бу буйун үөрэммит бу 15 киһиттэн хайаан даҕаны дьэ уже 2-3 киһини оттон бу эн маннык герой оҥоруоҥ этэ маннык бүгүҥҥү геройгун даҕаны онно биэриэххин сөп диэн оттон кэпсэтин уже проекпар хамсааһын таҕыста диэммин үөрэн астынан турабын. Уонна бу ураты талааннаах киһи олох бэйэтэ бу бэйэтэ бу тугунан бэйэтэ бу маннык уникальнай методынан бу маннык каркасная куклалары оҥорон ити кини куклалары хайдахтаах курдук кэрэлэрин оттон элбэх киһи кэлэн көрдө иһиттэ уонна оттон баҕар биһиэхэ эмиэ итинниккэ майгылыыр үлэлэр такайаллар диэн тобаҕаһаналаахпыт. Инньэ гынан бу Каролина Петровнаҕа уонна кини эдэр талааннаах бу кэскиллээх напарницатыгар бииргэ бу кэлэ сылдьыбыт Наталья Владимировна Заболоцкаяҕа маһынан уһанар кыыска дьэ бука барылары иккиэннэригэр оттон уопсайынан үрдүк ситиһиилээх айымньылаах үлэни баҕарабыт. Дьоллоох буоллуннар, доруобай буоллуннар, сибээспитин быһыахпыт суоҕа.